Hejamara blogni bisingo khobjak Subol Singh Parani Takhuk Omorjit Deborma Tini Hejamara blog deputation tongo hnei bo haino lukubai baksa phaijao bo yak hamya bini yak derajak yak kongni no soliya bo maisanani seikong romnani samung tangani mungsa sugya koktumao saimanjakha bo 100% handicraft nei phiaba lokoni bisingo bo haino gajang khe loko bai kok singjake kok sau monoyo tei bini dukho birmani kokro kostoni kokro sau kinaru bo sao ang maso 1000 taka bata mano tei amo bai ang tamke sanai tamke kanai ani nokung solinani belai ke jengjal ngai tongo hnei bo lokuno phonugo bini yak soliya ani yak hamya hnei o yak yang tamke tangai ti sanai hnei phiaba khasao belai khino taku omosite permani o yak hamya no nugui ti prasaro baba haike no bono nanyani ngthu tai leader hunjana ro haino bono kisa nai bini thangai thana ne modon ka sep sabrani ngthu ne ang koijao